welcome back to my YouTube channel. Nah, jadi kali ini kita berjumpa lagi membuat slime, tapi ini yang lengkap gitu. Jadi ada slime activator, Beli di Mr. D ya guys. Iya guys, tuh kita beli di Mr. D. Warna biru. Ini warna biru. Aku dapat warna biru, jadi aku senang banget karena aku suka banget slime warna biru. Ayo. Langsung saja kita buka. Maaf ya guys, berisi, gak apa-apa ya. Nah, jadi ini ada glitter. Nah, ada glitter dan ada bonus activator. Nih, bonusnya nih. Baru ada ini. Terus ada foamnya. Ada activatornya. Ada ininya tuh. Kita sama ya warnanya. Ini white, ini glue-nya. Ini ada foamnya juga deh. Coba. Oh, foamnya kita sama. Iya, apa ini? Ini Ada kertas. slime activator, ada kertas. Lihat guys. Ikuti. Oh, cara bikin slime-nya. Iya. Oke, lupa saja. Ini dan ada air juga ya guys. Oke, langsung aja kita buat. Oke. Nah, Ada glove-nya. ya. Tutorial slime kit original. Tunggu ya, kita baca dulu. 1. Siapkan wadah pengatur. Oke. Kita anu dulu ini. Oh, kita dapat yang tofu slime, guys. Aku suka banget yang tofu slime. Yang jelly itu nggak stretchy. Kita buka langsung. Ih, Susah. kasih tahu omnya. Tunggu ya, guys. Aku mau minta tolong dulu. Oke, guys. Jadi ini udah dibuka. Dibuka ya. Nih. Kita nih. Wow, Harum harum banget. Tapi kayak bau. tapi manis banget deh. Kita tuang secukupnya. Karena ini baru percobaan, ini aja dulu deh. Aku mau udah. Aku juga udah. Aku ini dulu, dikit dulu nih kayak gini. Nih, ini segitu. Mas, kayak Farza. Oke, terus kayak gitu. Terus sebenarnya tambahkan air guys. Sabar ya, aku dulu. Air. Secukupnya. Harusnya ada airnya kan, Udah. Katanya terus kita aduk-aduk. Aduk-aduk. Jangan banyak-banyak. Boleh sih banyak. Tapi secukupnya lah. Yang penting secukupnya. Oke, aduk telur. Sudah itu. Kamu lah, baca di kamu. Tak mau. Tekstur yang oke. Tambahkan aksesoris. Tambahkan aksesoris. Aku mau aksesoris apa ya? Aku mau. Aku mau foam. Dikit aja aku. Dikit aja supaya enggak. Nah, supaya estetok. Nih, Udah. nanti aku tunjukin ya hasilnya. Oke. My God, tumpah anuku. Biarkan ya. Sedikit. Oke. Udah itu aku aduk lagi. Waduh, terus. Dan Nanti di akhir aku tambahin lagi foamnya. Oke, terus tuangkan activator. udah. Bisa activator. Dikit-dikit supaya jadi. Udah. Udah. Udah selesai. Kita aduk-aduk lagi. Aduk-aduk, terus aduk-aduk. Mami menggumpal saya. Aku juga langsung menggumpal, guys. Oh, Activator dibikin dari. Activator dibikin dari. aku juga nggak tahu. Aku juga penasaran bagaimana cara buat activator. Teman aku katanya bisa. Teman aku katanya itu caranya itu pakai tambahin lagi ya, dikit. Sama. Aku ikutin Farza biar bisa jadi. Oke, dikit aja. Hati-hati loh guys kalau buat tofu slime maksudnya.
Aku dapat yang tofu guys. Itu hari aku beli tapi aku dapatnya yang apa? Leci. Bukan jiggly. Jiggly. Jelly. Kayak jelly gitu. Tapi sekarang dapat yang Tofu slime. Jadi itu kalau tofu itu kayak gampang dimainin guys. Kayak enak gitu teksturnya. Aku coba. Aku anu dulu ya guys. Ih. Aku pengen jual lama-lama guys. Aku suka. Tapi aku nggak mau jual. Aku pengen banget guys beli slime-nya Kak Jessie. Gimana caranya ya? Itu ya yang Joy Ini ada Box. Ini kayaknya belum deh. Tambahin lagi deh. Tambahin lagi ya guys. Dikit aja. Aduh getar-getar tanganku. Udah. Awas gak ada jadi. tisu. Hah? Ada tisu. Ada, nanti saya ambilkan. Dari kamar. Yeay, udah mau jadi anu aku. Belum. Nih guys, tuh. Udah bersih wadahnya. Tuh, udah bersih wadahnya. Ada di kamar. Ambilkan deh. Ambilkan. Belum jadi, belum. Ambil. Masih lengket banget. Tunggu ya. Aku ambil tisu dulu ya guys. Tunggu, kita pause dulu. Oke guys, udah selesai. Dia katanya menempel. Anu, aku udah mau jadi. Aku belum. Sumpah. Aduh. Wow. Kak Jessica kayak gimana ya buat slime yang kayak agak-agak stretchy kayak gitu. Aku mau tambahin tapi dikit aja. 1 tetes gitu soalnya. Aku mau Ini lengket jadi. Aku mau sesendok. Aku mau banjir. Kenapa? Nanti saya bersihkan. Bah. Apa-apa. Kan bisa. Puput. Apaan? Tips air gitu. Oh ya guys, kita aduk-aduk ini. Sekarang kita aduk-aduk pakai tangan karena ini udah enak buat dimainin. Kenapa aku bikinnya yang kecil dulu? Aku soalnya begitu guys. Kalau buat slime itu harus yang kecil-kecil dulu supaya apa ya guys? Supaya aku pengen apa ya guys? Aku tadi udah bilang ya di awal. Kalau kalian tidak ingat, nonton lagi dari akhir. Dari awal dulu. Karena biar bisa bikin lagi kalau rusak. Iya, kalau rusak aku nggak bingung lagi caranya gimana. Guys tuh, wow, agak stretchy. Nggak apa-apa ya guys. Aku kan bukan Kak Jessie. Wah, stretchy dong. Aku tidak, aku belum. Iyalah kamu kan belum, jadi belum stretchy. Wah, lucunya. Wah. Patas lagi. Patah. Oke, janji aku tambahin foam ini. Udah. Lucu banget. Yuk, itu aku paling deg-deg. Kenapa kamu pakai anumu? Kira. Rumput. Pakai anumu. Nggak terima kak. Berarti kamu harus kasih kak. Yes. Nah sedikit di saya. Iya, kok sedikit gitu. Oh my god guys, teksturnya. Iya. Belum Ih, jadi bagus. Iya, Guys, nih ya, kalian dengar ya. Anu kok ini tuh? Yes. Nih ya. Kalian dengar ya, nih ya. Ya, kalian dengar ya. Mama. Udah bisa bikin. Jadi guys, ini aku sama Put-Put. Ya, bikin ya. Oh my god guys. Jadi dong. Ada aku mau bikin lagi banyak. Mau bikin. Jadi. Wih, lama-kelamaan jadi stretchy ya, guys. Jadi kalau kalian mau bikin, kalau kayak tadi aku kalau pasnya di awal masih putus-putus kayak gini tuh, kayak gitu. Tuh kalian tenang aja, kalian aduk-aduk aja terus, aduk terus. Sampainya kayak aku, sampainya kayak meler. Kalau masih putus kayak gitu, kalau kalian masih putus gitu, kalian aduk aja. Tuh kan? Sampai Harum kayak coy. ya harum guys, sumpah.
Aduh, sumpah basah amat. Wow guys, aku suka. Untung aku dapat yang tofu slime guys. Kalau yang jelly kayak gitu nggak enak buat ditarik. Ya karena langsung putus. Iya langsung putus langsung kayak ini nggak bisa putus. Nah kayak gitu. Jadi kayak baru kita kasih gini langsung putus guys. Nah kalau tofu slime nih lama baru putus tuh. Oke, ASMR dimulai. Kita pernah ASMR, oke? ASMR dimulai. Aduh. Sudah ya nih ASMR-nya. Oh my god guys, aku suka banget sampai infinity ya. Enggak sampai infinity aja juga sih 10 Aku juta. juga mau yang kasih nih. Aku juga deh mau kasih. Aku kayaknya kurang deh foamnya. Jadi aku mau kasih lagi foam ya guys nih foamnya. Apa ini sih? Bubuk activator. Dikasih masuk di aktif. Jangan dulu. Aku udah pikir habis. Kita aduk-aduk lagi. Terus kita tambahin. Baru kita aduk-aduk lagi ya guys. Udah ya. Wajita slime menangis melihat ini. Apalagi warna biru ya guys. Kayak Yupi, sumpah. Tadi aku lihat ya tofu slime yang langsung jadi, soalnya tadi aku keliling-keliling lihat ini nggak ada. Jadi ya gitu loh guys. Guys, kali ini aku bermalam di rumahnya jadi Fadilah kan? Iya, jadi itu dia dekel aku ya guys, adik kelas aku. Tapi karena mamanya sama-sama dokter gigi, jadi mereka berteman. Jadi aku selalu main ya guys sama dia. Kalau setiap hari libur. Di hari libur. Tapi hari Jumat juga sih. Iya, kalau Tapi tanggal malam. merah itu pasti kita pergi ke apotek aku. Itu apotek punya aku. Betulan guys, tidak bohong. Udah jadi. Cuman bentar guys lengketnya. Lama-lama jadi stretch banget ya guys. My god, jadi dong. Tadi juga aku bikin slime guys, tapi slime-nya itu dari clay. Jadi juga. Tapi masih kayak clay. Bukan masih kayak clay. Tadi kan kita bikin, tapi udah jadi. Nah, lama-lama itu sudah jadi clay lagi. Yes. Aku mau tambahin glitter deh. Nih ya, nih. Aku gele. Nama slime-nya Alia Slime. Selamat kamu terpilih aku review. Nanti kalian komen juga lah, nanti aku review apa, nanti aku buatin kok, tenang. Aku suka baca komen-komen. Nah, aku mau pakai ini. Anuku ini. Ya, anuku ini kamu. Gak apa-apa ya guys, sama aja. Iya, suka banget nih aku mainin. Mengganggu sekali nih mama. Oh iya, Dik. Anuku. Ini anu kamu. Guys, kita aduk. Aduk. Oh my god. Aku suka banget tofu. Mari kita simpan. Dari tadi aku udah bilang ya, aku suka banget tofu slime. Jadi kalau aku ulang tahun itu kalian harus kadoin. Baru kalian tidak tahu aku ulang tahun kemana? Ulang tahun Di Makassar. enggak. Kan mereka kan nggak tahu. Aku ulang tahun tanggal berapa, bulan apa? Bulan April. Ya nggak boleh. Ya. Nggak boleh. Intinya bulan April. Tapi tanggalnya gue nggak tahu. Dikira gue adiknya.
Cuman adik kelas dia. Kita Dia kelas 3, aku kelas 1. Nih guys, aku gini aja deh supaya muka aku kelihatan. Oh, itu ada temannya. Nih, Yang ada tuh. Ada. nih. Hah? Dia bisa nggak? Coba deh. Oke guys, sudah dulu buat kalian. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Bye.